Self-hatred. So today let's talk about this thing because I believe this is something that we need to talk more about because a lot of us feel it. A lot of us have this. At the same time, we believe that it's only us. So I think this is something that needs to be talked more of because सेल्फ लव हो गया, सेल्फ कंपैशन हो गया, काइंडनेस हो गया, वो बहुत बातें करते हैं. बट बिफोर वी गो देयर वी नीड टू नो अभी हम कहाँ पे हैं, वॉट इज द रियलिटी राइट नाउ, वॉट एम आई फीलिंग राइट नाउ, वॉट इट इज, what's the truth behind it, and we need to know more about ourselves so that we can walk out of it and move towards self love, self compassion, all the good things. But moving towards good thing does not mean to run away from bad thing as in the things that we don't desire. जैसे अभी हमारी रियलिटी है सेल्फ हेट्रेड, सो इट इज अ ट्रूथ, राइट? सो इट्स अबाउट अंडरस्टैंडिंग इट so that you understand yourself, you do not question yourself, you do not accuse yourself that okay, why am I this way, why this is my truth, why do I hate myself? So let's talk about it. Okay, so to help you understand self-hatred, I have this person. Suppose this is us, all right? So I'm going to explain or talk about how does this feel, or how does this make one person feel, how does this change your life, what it makes you feel, how it changes your life, how it transforms you into a person, and what's the way out. At the end, I'm going to end this video with what is it that you can do, and I'm going to share some truths, some points that I would want every person who has ever felt this to know. And it's coming from me, right? From what I believe. So first, let's understand this. So what is happening here? So this is us, okay? And we are going to assume that this person does not like themselves. They somewhere feel self-hatred. So in their mind, they will never say it out loud. They will never show it. They will never confess it. ये कभी किसी से बताएगा नहीं. Because when you have self-hatred, it comes from a space that I am not good enough. I am bad and I am defected to the point. अब ये समझ लो कि अगर कोई बंदा खुद को हेट कर रहा है तो इट डज मीन कि इसके अंदर इसकी खुद की इमेज बहुत बेकार होने वाली है. दिस पर्सन इज गोइंग टू सी देमसेल्व्स इन अ वेरी बैड लाइट, सो मच बैड दैट दे विल बी कंपेल्ड टू हेट देमसेल्व्स. सो दैट इज द एक्सट्रीम. ओके, सो दिस पर्सन, so let's talk about how does this person feel. So first is what is happening is, so here when this person has self hatred, they do not like themselves. The idea, the way they see themselves, हम खुद को पसंद ही नहीं करते. We do not like ourselves. We do not like being in our body, living our life. We do not like anything about ourselves. So like one of our wishes would be, I wish I was this person. I wish I was not this person. मतलब ये छोड़ के मुझे कुछ भी बना दो. I wish I had this person's life. और कोई इंसान है, if there is a colleague or if there is a friend of mine, the constant thought or constant मतलब एक विश होती है ना कि inner talk. I wish I was them. I wish I was like them. काश मैं उसकी तरह होता, काश मेरी लाइफ उसकी तरह होती यार. बस मुझे ये नहीं बनना है. I want anything but myself and my life. Anything related to me is undesirable. So here, this person does not like themselves and they do not feel comfortable being themselves. They do not feel comfortable in their body. If you ask them for a wish, they would want to become somebody else because for them, there is no hope for themselves. इनके लिए कोई hope ही नहीं है because they have come to believe so strongly that they are not good as a person. They are not enough. I mean, they are defected. So they have a belief that there's something wrong with me. The problem is with me. The problem is in me and there's no solution to it. That is how I was born. So this is the belief. This is the space we are coming from here right now, which actually makes the whole situation hopeless because there is no hope now. तो जब कोई होप नहीं होगी तो हमारी विश क्या होगी कि आई विश आई वॉज नॉट दिस पर्सन एंड एनीबडी एल्स. मतलब ये छोड़ के मुझे कुछ भी ना दो. सो द फर्स्ट पॉइंट इज वी डू नॉट लाइक आवर सेल्स व्हेन वी हैव दिस. ठीक है. सेकेंड, वी होल्ड ग्रज अगेंस्ट आवर ओन सेल्स. मतलब यहाँ पर हमें एंगर होता है ना. सो हियर एंगर इज एक्चुअली विद आवर ओन सेल्फ. वो एंगर स्पिल होगा बाकी रिलेशनशिप में. से यहाँ पर हमारे फ्रेंड्स हो गए, फैमिली हो गई, कोई हमें कुछ भी कहेगा ना तो वी वुड बी वेरी, मतलब हमें गुस्सा बहुत जल्दी आएगा. वी वुड बी वेरी, हम ट्रिगर बहुत जल्दी हो जाएंगे किसी भी चीज से, किसी छोटी चीज से, कोई कमेंट से, कुछ भी से. मतलब कोई नॉर्मल बात चल रही है, वी वुड बी, मतलब हम लैश आउट बहुत जल्दी कर देंगे. गुस्सा बहुत जल्दी हो जाएगा फ्रीक्वेंटली. मतलब नॉर्मल तो आता है लोगों को, पर यहाँ पे बहुत फ्रीक्वेंटली होगा. हमें और मतलब इट स्पिल्स इनटू अदर रिलेशनशिप बट दैट एंगर इज एक्चुअली विद आवर ओन सेल्फ. वो गुस्सा हमें खुद पर है. और गुस्सा किस चीज का है कि मैं ऐसा क्यों,
वाई एम आई दिस वे? बिकॉज डीप विद इन एक कॉन्स्टेंट स्टेट क्या है मेरे माइंड का, that I don't like myself, I don't like my life. And when you don't like yourself, you are not going to like anything about this world, anything in this world. Okay. And जब हमारा एक जब बिकॉज when we are this person, हमारा वर्ल्ड व्यू क्या है कि मैं ही अच्छा नहीं हूं तो कुछ भी नहीं अच्छा है. यहीं से क्या एक चीज और डेवलप होती है, एडिक्शन. एडिक्शन टू एनीथिंग, नॉट जस्ट एडिक्शन इज नॉट जस्ट अबाउट सब्सटेंस. यहाँ पर जो एडिक्शन होगा वो होगा सपोज बिंज वॉचिंग. मतलब क्यों? बिकॉज वी वांट टू एस्केप आवरसेल्व्स. आई वांट टू एस्केप दिस मेंटल चैटर दैट कीप्स ऑन गोइंग ऑन, दैट आई एम नॉट इनफ. ये जो मेंटल चैटर चलता रहता है ना, दैट आई एम नॉट इनफ, आई वांट टू एस्केप दिस. सो बिकॉज आई वॉन्ट टू एस्केप दिस इनर वर्ल्ड, ये जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग वर्ल्ड है मेरे अंदर, आई मतलब एडिक्शन बहुत ही ईजी होगा मेरे. और एडिक्शन किसी भी चीज़ का हो सकता है, गेम्स, सोशल मीडिया, मतलब कुछ भी, जस्ट टू escape what goes on within me. So just to escape myself, I will find some other pleasure, some other thing to attach myself to have the pleasure from. But वो pleasure हमेशा short होगा, temporary होगा. Because permanent क्या है? Permanent तो ये है because you can never escape yourself. And that is why this becomes something that you need to work upon. If there's self-hatred, one thing I would always want to leave with you, want to leave to you, is that दिस इज नॉट द अल्टीमेट, राइट? दिस इज नॉट योर अल्टीमेट. ये कोई पत्थर पे लिख कर नहीं आया था दैट व्हाट, दिस लाइफ यू आर बाउंड टू हेट योरसेल्फ, और दिस इज योर ट्रूथ फॉर दिस लाइफ, दिस इज योर डेस्टिनी. ऐसा कहीं नहीं लिखा है. दो इवन दो वी स्टार्ट टू फील लाइक दैट. So I'm going to talk about it later, right? The second is we start to hold grudge against our own self. मतलब हमें खुद को एक बहुत ही हमारे अंदर गुस्सा भरा रहता है. क्यों गुस्सा क्यों नहीं होगा? अगर मुझे पता है कि मैं बिल्कुल अच्छा नहीं हूँ, देयर इज नो होप, अब कोई होप ही नहीं है, तो गुस्सा ही आएगा ना अंदर से कि यार मैं इस बॉडी में स्टक हो गया हूँ, मेरे कुछ भी अच्छा नहीं है. जब मेरे को मैं ही नहीं अच्छा ना, तो दुनिया में कुछ भी अच्छा नहीं दिखेगा. सो डेफिनेटली एंगर इज जस्ट एन एक्सप्रेशन ऑफ सैडनेस. तो सैडनेस तो होगा ही यार. इफ आई नो, इफ देयर इज अ डीप बिलीफ इन मी कि कुछ अच्छा है ही नहीं मेरे अंदर, तो मतलब कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता मेरे साथ लाइफ में. आई डोंट डिजर्व एनीथिंग गुड. तो सैडनेस तो होगी. और वो सैडनेस कैसे बाहर निकलती है? एंगर. मतलब एक वी होल्ड ग्रज अगेंस्ट आवर ओन सेल्फ. मतलब यहाँ हम खुद से गुस्सा हैं, यार तुम ऐसे क्यों? थर्ड, वी आर हार्ड ऑन आवरसेल्व्स. सो डेफिनेटली सेल्फ क्रिटिसिज्म हो गया, पनिश करना खुद को. और सो व्हाट इज द लाइक हाउ वी डू दिस, what is one thing I have found that the easiest way we do this with ourselves, we quit things that bring us joy, or we quit the things that we liked that brought us joy as a child, as a kid. And why? Because it's a way for us to punish ourselves. And why we do that? Because now that I know that I'm not good enough, I'm defective, I would not let myself have fun. I would not let myself have the good things, have the good emotions. That is, I would not let myself have fun, have joy in life. And what's the best way to ensure that I'm punishing myself? To quit things, to leave things, or to stop doing those things that brought you joy or that brings you joy. Suppose, and it can be a very simple thing. Suppose for this person, they love playing, or painting is something that flows naturally to them. They lose themselves in the process of painting. It's so joyful to them. They lose the sense of time, and they have painted as a child. They know that it is something that belongs to them. But if they grow up if they grow up and develop self hatred within them, they would stop painting altogether. Why? Because they would not do it consciously. It would happen subconsciously. But why? Because they don't like see, if this person suppose if this person hates somebody else, so what would be natural way that they would want them for them? मतलब ये खुद ही चाहेगा ना कि यार ये जिस चीज मतलब इसको कुछ मजा ना आए, ये इंजॉय ना करे. तो अभी ये दोनों पर्सन यही है. तो यही पर्सन अपने खुद को ही रोक रहा है खुशी से. हाउ? बाय क्विटिंग थिंग्स दैट ब्रिंग देम जॉय. सो हियर वी आर वेरी हार्ड ऑन आवरसेल्व्स. सो वी हैव अ वेरी क्रिटिकल इनर वॉइस. हम खुद से बात करने का तरीका बहुत ही क्रिटिकल होता है. हम खुद को बहुत जल्दी पनिश करते हैं. खुद को ही डम बोलना, इडियट बोलना बहुत ईजी है, बहुत नेचुरल है, बहुत आसानी से. अरे मैं तो कुछ नहीं कर सकता. खुद को मतलब नेगेटिव सेल्फ टॉक इज वेरी कॉमन. हम खुद को ही मतलब बोलते रहते हैं, खुद में बेचारा फील करना है, ऑल ऑफ दोज थिंग्स. एंड लास्ट इज sad and unhappy within. This is very obvious because if I do not like the person that I am, and if the situation feels like hopeless कि अब कुछ हो ही नहीं सकता, because the defect is in me, the problem is in me. So my obvious feeling that would come, or that would be born from those thoughts, would be I would feel sad and unhappy within. But I would never let this come out,
because along with this self-hatred, I am a human. I still want to be loved. I still want to be accepted by others, भले मेरे अंदर I have self-hatred, I do not want others to know it, because as a human to survive I need love. Everybody needs love to survive. Always know that. So अभी क्या है, इसको पता है कि मेरे अंदर तो love नहीं है. I lack the love. So the other way I can have this love is from outside. So to have other people love him, accept him, make him feel like yes, I am accepted, I belong. What does this person need to do? This person needs, because this person believes that the fault is in me, the problem is in me. They feel कि अगर किसी को पता चल गया ना कि मैं ऐसे हूँ, तो they are going to hate me too, because I hate myself, because I know the real me. So it's going to hide himself from other people. The person that he is in reality, he's going to hide it from other people. That is, he's never going to open himself to other people. So this sadness, ये जो sadness और unhappy है ना, ये अंदर stuck करके रह जाएगी. This person is never going to share his feeling, confess his feeling, because he feels it's only him. And why would he want other people to know that he is so bad that he hates himself? I mean, he's so defected, he's so problematic. There's so much problem in him. And reality ये बिल्कुल नहीं है. I'm going to talk about the truth. What is the reality? But this is how we start to see the world, and we start to feel. और ये जो इमोशन अंदर ट्रैप रह जाते हैं ना, इट हर्ट्स अस एवरी डे, एवरी सिंगल मोमेंट. वो जो हाइड करना होता है दूसरों से, इट नेवर वर्क्स. ओके, सो लेट्स टॉक अबाउट, सो दिस इज हाउ इट हैपेंस, दिस इज हाउ इट फील्स इन अ नटशेल. सो लेट्स टॉक अबाउट, सो दिस इज अ वेरी मेजर सेगमेंट ऑफ ये क्यों होता है. क्योंकि सी, जब हम खुद से, मतलब व्हेन वी हेट आवरसेल्फ, जब हम खुद को ही नहीं पसंद होते हैं, तो एग्जैक्टली हो क्या रहा है. हमें लगता है कि प्रॉब्लम हम में है, बट एक्चुअली क्या होती है, दैट्स नॉट ट्रूथ. हमें लगता है कि प्रॉब्लम इस इंसान में है, दैट द पर्सन दैट आई एम, देयर सम डिफेक्ट, देयर सम प्रॉब्लम इन मी. इन रियलिटी क्या होता है कि हम, सी, वी ऑल हैव अ सेल्फ इमेज. इट्स द वे आई सी माई सेल्फ. इट्स माई परस्पेक्टिव ऑफ माई ओन सेल्फ, राइट, द वे आई परसीव माई सेल्फ. तो यहाँ पे मैंने ये जो बनाया ना, इट्स लाइक हाउ डज दिस पर्सन सी देमसेल्व्स एज. एंड इन दिस केस, जब आपको खुद पसंद ही नहीं हो, जब देयर स्ट्रॉन्ग, एंड दिस सेल्फ हेटेड इज नॉट नथिंगनेस. दिस सेल्फ हेट्रेड इज वेरी पैशनेट. यू हेट योर सेल्फ विद ऑल द पैशन. बहुत एनर्जी लगती है इसमें भी. जस्ट द वे यू वुड लव योर सेल्फ, इट्स ऑपोजिट ऑफ दैट. सेल्फ हेट्रेड इज देयर. तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पे जो आपकी सेल्फ इमेज है ना, इट्स लाइक बैड. मतलब आप अपने ही नजर में गंदे हो. गंदे इन द सेंस दैट you're not worthy, you're not good enough. मतलब आप में बहुत डिफेक्ट्स है, आप इसके लिए भी अच्छे नहीं हो. you're bad as a person, you don't deserve to be here. That level of bad. And in reality, this is what makes you hate yourself. The image that you have. क्योंकि यहाँ पे आपकी इमेज कैसी है कि this person is not, मतलब ये इंसान किसी के लिए भी अच्छा नहीं है. तो यहाँ पे this image that you have formed it yourself. And how did you come to this conclusion? And mind you, this is not the problem. The person that you are is not the problem. The image that you have is the problem. This is the problem, right? This is the source of all these pain. मतलब ये जो self hatred है, it emerges from this. The way you see yourself, the perception that you hold of yourself, which is very bad. Now how come it is bad? ये bad क्यों है? Because of your past, right? सेल्फ हेट्रेड का हमेशा एक पास्ट होता है. पास्ट वेयर यू वर इधर क्रिटिसाइज्ड, या फिर कहीं, मतलब कोई एक ऐसा रिलेशनशिप या फिर experience where you were constantly told, made to feel bad in yourself, that you're not bad enough, where you felt that there's some problem in me, and this can come from any unfavorable experience or past. A bad relationship, maybe you had a critical parent, maybe you were bullied. I mean, any experience where you felt that this is happening with me because I'm not good enough. So here unfavorable things happen to you, and you as a child begin to feel that it is happening with me. I'm being criticized, या फिर I'm being bullied, या फिर I'm being hated because I'm not good enough. So the problem is in me. So an unfavorable past leads you to believe कि problem मेरे अंदर, तभी मेरे साथ ये सारी चीजें हो रही हैं. So your image starts to build from your childhood, on the basis of how your childhood went, and as an adult you end up having a certain self image. Or in this case, when you have self hatred, when you feel strong hatred towards your own self, the only case is that the self image that you have, the way you see yourself, या फिर आपकी जो memory है आपकी खुद की, it's unhealthy. You do not see yourself in good light. So if I ask you that why don't you tell me why don't you define dash your name,
you would, the only thing that you would feel is sadness, anger, with anger, a lot of anger, because you do not like the person that you were, you do not like the person that you are today. So this is how I define, or what I believe self hatred is or feels like, or what is the reality about it. So it's not the person that, it's not that the person has is the problem. हमें यहाँ पे लगता है कि ना प्रॉब्लम मेरे अंदर, दैट इज वाई सेल्फ हेटेड बिगिंस टू हैपन. हमें लगता है कि अगर किसी मुझे बहुत क्रिटिसाइज किया गया था, और इफ टू पीपल आर फाइटिंग, वी स्टार्ट टू बिलीव इट्स हैपनिंग बिकॉज ऑफ अस, व्हेन इन रियलिटी पीपल ऑलवेज रिएक्ट और पीपल ऑलवेज से थिंग्स फ्रॉम देयर ओन सेल्स. तो अगर कोई बहुत ही एंगर वाला है इंसान ना, तो वो एंगर कर रहा है क्योंकि उसके अंदर वो एंगर भरा हुआ है. बट एज अ चाइल्ड वी पर्सनलाइज इट, वी इंटरनलाइज इट. हमें लगता है कि हमारे वजह से कोई गुस्सा कर रहा है तो मतलब प्रॉब्लम मेरे अंदर होगी. तो हम एक ऐसी इमेज बना लेते हैं ना कि मतलब प्रॉब्लम मेरे, वी एंड अप फॉर्मिंग अ लॉट ऑफ बिलीव्स अबाउट आवर ओन सेल्फ, कि मैं तो बिल्कुल अच्छा नहीं, मैं कुछ नहीं कर सकता, आई एम नॉट केपेबल इनफ, आई एम गुड फॉर नथिंग, आई कैन नॉट डू एनीथिंग इन लाइफ. तो अगर ये सारे बिलीव्स होंगे तो जाहिर सी बात है हमारी फीलिंग्स कैसी होंगी, हेट्रेड, वी वुड नॉट लाइक आवरसेल्व्स. तो इन रियलिटी ये होता है, और इसके कॉन्सिक्वेंसेज, वी डू नॉट लाइक एनीथिंग अबाउट आवरसेल्व्स, वी डू नॉट लाइक द पर्सन दैट वी आर. बहुत गुस्सा भरा है अंदर, वी फील सैड डीप विद इन, और ये सैडनेस और हैप्पीनेस एंगर से कवर हो जाता है. Because here we do not even feel safe to express ourselves, to feel these emotions, to process these emotions, and that is a problem. When you hold on to emotions, it manifests in your life. मतलब ये emotions ऐसे होल्ड ऑन करने से कहीं जा नहीं रहे हैं, इट मैनिफेस्ट इन योर लाइफ. प्लस इट मतलब ये और ही इंटेंसिफाई करता है इन चीज़ों को, ये इसको और फ्यूल करेगा. एंड हियर यू आर वेरी मच हार्ड ऑन योर सेल्फ. लाइफ तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, बिकॉज लाइफ इज वेरी हार्ड फॉर यू. when you're hard on yourself, when you don't feel good in your body, good in yourself, nothing in life seems to be good enough for you. Okay, so now this is what happens, or this is a bit about self hatred. Let's now, here are some points that I want to leave you with, or some points that I would like to tell anybody who feels this way or who has ever felt this way. First is, you're not alone in this. You are not alone in this. One thing about self hatred is, इट वुड मेक यू फील लाइक इट्स ओनली यू. आपको लगेगा कि सिर्फ मैं ही हूँ, ओनली आई फील दिस वे अबाउट माई सेल्फ. एंड बिकॉज वो जो फीलिंग होती है ना कि इतना गंदा, इतना अपने आप को इतने बुरी नज़र से देखना, अपने आप को इतना इन्फीरियर महसूस करना कि आई एम गुड फॉर नथिंग, दिस द एक्सटेंट टू विच यू फील बैड इन योर ओन सेल्फ, द एक्सटेंट टू विच यू फील शेम अबाउट योर ओन सेल्फ कि मैं ऐसा क्यों हूँ. हमें लगने लगता है कि ना इट्स ओनली मी. बाकी जो भी लोग होते हैं हमें लगता है कि नोबडी एल्स हैज़ एवर फेल्ट लाइक दिस, और नोबडी एल्स एवर फील्स लाइक दिस, हमें ऐसा लगता है. बट इन रियलिटी इट्स अ लॉट ऑफ अस हु फील्स दिस वे. तो जो शेम है, ये जो फीलिंग है ना सेल्फ हेटेड की, अ लॉट ऑफ अस फील द सेम वे, एंड दैट इज वाई आई बिलीव इट वी नीड टू टॉक अबाउट इट मोर, सो दैट instead of feeling alone in this, instead of feeling that it's just me and to suffer alone, you feel like, okay, it's a reality, it happens, it's not, I mean, it's not the worst thing that has ever happened. Okay, and second point, it's not true like what you think. So here your when you hate yourself, your dominant thoughts are that I'm not good enough, I have some problem, the problem is in me, मतलब मेरे अंदर ही problem है, the defect is in me. So here the next truth is that it's not true. What you think about yourself right now, the way you see yourself as right now, it's not true. And when you work on this, I mean, when you do inner work on this, when you work towards on self-hatred to grow out of it, this is what you work upon. You don't work upon, like, you don't we are not going to change you, we are going to change how you see yourself as. So inner work happens here, your thoughts, your beliefs, the way you see yourself as, and which actually means that what you the way you see yourself right now, it's not true. ये reality नहीं है. I mean, ये बदली जा सकती है. This is something you developed while growing up. So इसको बदला जा सकता है, and this is where you work. So problem is this, so the solution happens here. And how do we do this? How do we do this? How do we work on this? We process the past. We process the beliefs that we have about our own selves. We understand ourselves. We forgive ourselves. ये जो holding grudge वाली चीज़ है ना, we solve this. How do we get out of this? How do we release this grudge? By understanding ourselves. यहाँ पे हमें बहुत गुस्सा भरा है अपने अंदर कि मैं ऐसा क्यों. You answer this क्यों हूँ. You understand your story. कि अगर if I am this way, if suppose I don't speak well, or if I need time to process something, why am I this way? So here you come from a place of understanding your own self,
अभी तक क्या है, यू आर जजिंग योर सेल्फ, यू आर क्रिटिसाइजिंग योर सेल्फ. That is something that comes from self hatred. But in inner work, you change, you work on this, you process your emotions, you process these feelings. ये जो ग्रज होल्ड कर रहे हैं, मतलब इतनी जो हार्ड इमोशंस है ना, वी वर्क ऑन दैट, वी प्रोसेस दैट. Okay, and third point, you were not born this way. So this is something that is the truth, and I want you to know that, see, हमें लगता है कि ना हम प्रॉब्लमेटिक थे, हम डिफेक्ट हम में है. But then I want to ask you, were you always this way? Did you always hate yourself? And I really want you to go back and remember and recall the first time you felt self-hatred, because as a child you were carefree. You did not care an inch about, is there any problem with me? No. There was a moment, there was a time when things started to change, when you started to internalize दूसरों के comments. So which means, what does that mean? It means that you were not born this way always, right? You were born neutral, perfect, whole and complete, as I like to say it always. तो ये जो आपने डेवलप किया है ना, ये दिस इज द प्रॉब्लम. दिस इज समथिंग दैट यू हैव इंटरनलाइज. ये आपने बाहर से बोरो किया है, तो आपको बस इसको रिलीज करना, और कुछ नहीं, बस हमें इसको रिलीज करना है. बिकॉज यू वर नॉट born this way. Nobody was born, bad or defective or with problem. And fourth, there's a way out, and this I say with all my heart, because there's always a way out. Because this is not your natural, this is not your normal. Your normal is self-love, compassion, kindness. This is not your normal. ये करने में आपको effort लग रहा है. Like, this, when you are hating yourself, this is taking efforts. Your self-love is normal, where you see yourself in a good light, where instead of, judging yourself, criticizing yourself, you understand yourself. दूसरे अगर जज कर रहे हैं तब भी you will not judge yourself. You will have your own point, you will have your own standpoint, you will have your own beliefs, you will have your own self concept. The way you see yourself will change. You will stand by yourself, you will understand your story. You will be the one who will stand for yourself, who will talk for yourself, who will protect yourself, who will reparent your own self. And that is how you moved from self-hatred to self-love, and this is very much possible. I stand by it. All right, so this is what I wanted to talk about today. So I just wanted to talk a bit about self-hatred. And if you are new to this video, if you want to do inner work around this or any such feeling, then you can DM me session. If you're already in my WhatsApp group, then you can just DM me session. If you're not, and if you're watching it on YouTube, I will put the link of my WhatsApp group in the description. Join the group from there. You can just DM me session and we can have our first call. It's free. All right, so I'll keep it this way.